Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef yiwen usali i d-yeffɣen akkagi tameddit-agi, mbeɛd mi tfuk temlilit gar la JSK akked terbaɛt n Sṭif di Sṭif, anda texṣer JSK yiwen yiswi ɣer ulac, ɛla ḥsab aɣmis Compétition di la page le site-ines, yewwi-d akken belli, donc, anemhal amatu, le directeur général de la JSK, donc, Ḥakim Meddan, ixebber-d en exclusivité, hein, aɣmis Compétition, belli ad yettixer deg wemkan-is. Akka t-id-tettwalim dakini, le directeur général de la JSK, Hakim Meddan, a annoncé ce vendredi soir sa démission de ses fonctions en exclusivité à Compétition au terme d'une nouvelle, donc, d'une nouvelle contre-performance de son équipe, i ixesren, akken teẓram, zdat n Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac dinna di Sṭif. Donc, Ḥakim Meddan, ha-t-an, c'est la première victime, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, les mauvais résultats i txeddem la JSK tineggura-yakini. C'est vrai, les supporters ḥerṣen, ama d la direction, ama d les joueurs, ama d asleɣmay Zimbouar, ɣef wayen yessawḍen ar wayakini, u diɣenni ṭṭalaben ad ilint des sanctions, neɣ ad ilint des démissions, neɣ ṭṭalaben-t-id di les réseaux i nettabaɛ, i tettabaɛem akked kunwi. Donc, Ḥakim Meddan atan ixebber-d belli ad yedémissionner ɛla ḥsab aɣmis Compétition. Wagi ixdem-itt-id, c'est une capture d'écran, l'annonce i d-yexdem uɣmis Compétition, i d-yewwi en exclusivité. I netta kan imi t-id-yenna. Donc, yezmer lḥal azekka ad d-yeddu deg uɣmis Compétition, yezmer lḥal ur d-yetteddu ara di yeɣmisen nniḍen, axaṭer c'est pas une, mačči devant la presse akk en général i t-id-yenna. Voilà, donc, d acu kan tura, bien sûr, akken tḍerru généralement zik, nwala-tt, xas akken ad yedémissionner yiwen, neɣ ad d-yanonsi ad yedémissionner, ad bedden ɣur-s akkit leḥbab-is, wid t-iḥemmlen, wid iwalan belli mačči d netta i d ssebba n wayen d-iḍerrun, et cetera, ad as-inin ur ilaq ara ad truḥeḍ, ilaq ad teqqimeḍ, ilaq ad d-tuɣaleḍ, tuḥwaǧ-ik la JSK, et cetera, et cetera. Umbeɛd ad d-yuɣal, ad yeqqim, yezmer ad yeqqim akken ma yeɛya, ad s-yini nekkini tfuk, tfuk, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Axaṭer leḥwayeǧ-agi ḍerrunt-d déjà, mačči di la JSK kan, i trebbuyaɛ nniḍen, acḥal d abrid ad twaliḍ un responsable ad d-yanonsi, ad démissionner, ad uqmeɣ, umbeɛd i taggara ad d-yuɣal deg wawal-is, axaṭer ad t-ḥellyen, ad uqmen akkit, ad d-yuɣal, ad ikemmel amecwar-is d terbaɛt-ines, mačči ḥaca nniɣ-awen, mačči ḥaca la JSK, même la JSK acḥal d abrid, necfa-yas Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, yedémissionner, ma ulac akk ya tlata iberdan-nneɣ, chaque fois, la famille de la JSK s-tini ad teqqimeḍ, u ad yeqqim, u yessawaḍ quand même, ixeddem lxedma i t-yessawḍen ar tura ttmektayen-t-id yimdanen, axaṭer yettawi-d les titres, ad t-irḥem Rebbi. Donc voilà, Ḥakim Meddan ixebber-d belli ad yedémissionner ɛla ḥsab aɣmis Compétition, wwiɣ-d tteswira-yakini deg winat di Compétition, la page, le site internet n Compétition, https://www.competition.dz. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim à la une i d-anonsin ayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, iḍ yelhan, tirga lɛali anda tebɣum tilim.